Hello guys, phung kaham jotono norokno. Hwnkhe video swnammani karon wngkha omo hai se je ang vlog da song chengwi hinwi khe hinwi chongwi tongo do, hwnkhe tei short film to swnamnani naidi. Saichungno agini hai borok rok bo kwrwi kha, swnamnani phaidi, swnamnani hinwi saphano se swnamna se muchungjak maliya, sai se maliya tamjani. Hwnkhe amono channel jehetu khulukma ba, hwnkhe continue to khaithana nangnai bile he da. Hwnkhe amono nongni uansukma rok bo kisa sabai khe kisa, kisa ekdom kolokma khai uansukgwi sadi. Ko short film khe naidi do, tamo hwnai saichung saichungno uansukdi, saichung saichungno character khaidi, omoni character bai mwnai, dara, bachwi, mami, amo hai character rok kwbangma tongya de ba, hwnkhe amswk khainani to saichung saichung waisa wuisu selema hai rok bo wngo. Hwnkhe vlog le haino eko camera tisadi khaidi, kunu je omo hai acting khaina bo nangya, oko bo khaina nangya, hwnkhe ba, hwnkhe omono uansukgwi tongkha ang vlog no continue khaima sakha, tamni hwnkhe short film continue khaima gala khaima tongkha ang sak saichung, hwnkhe omono norok bo kisa comment khai ekdom pura uansukgwi sadi, uansuk sini uansukgwi, uansuk sini uansukgwi bokhorok saya sak sadi, buchikha. Hwnkhe ang tam sana muchungmani ang khe uansukha, vlog no continue khaisinai hinwi. Tabuk no uansukma bo sadi kisa. Jehetu norok se nainai, norok se audience hwnkhe ba norok no sadi bom hai. Amo no sao short film rok le kisa ani jaga tongo do uansukgwi sadi ta do. Aswk no. Aswk bai paiya kho, aswk no hinwi mwthang khe lekha aswk bai paiya kho. Hwnkhe tei tamo sanai vlog o to nuknai norok daily life, hai phano kisa entertainment bo khainani try khainai ang, je o mobile no no kota borok hwnwi kok sanai emni borok no nainai bile, hwnkhe hai phano je tabuk ang mobile twi tongya dai dol dol hai khe kok sanai, je bai ang dol bai kok sao, omo hai khe sanai, hwnkhe omo kisa entertain bo khainani ang chai tongnai. Uff. Sanai rok. Tei tamo sanani ang sono tabuk nongni comment simi naising sinai ang je tamo sa, please vlog no khaidi hinwi sasidi. Mahai chao, don je nongni sana muchungma sadi. Ang khe to vlog no start khaina muchungkha. Hwnkhe hai phano swngkha ta, tabuk hothat se vlog direct khe to wngya bile hai da. Hwnkhe naidi to norok se, wngkha ba nong ma swngnai. Ma yak sao hai khe thumno mani. Tabuk video swnamna bagwi manwi rok paina nangkho, ring light rok, tripod rok, kwbangma paina nangkho. Kisa yang phatarni najara phunugwi ri norokno. Naidi pukhiri a bangmani a tongma jaga rogo se naila bwswk moila khe ton toni bai. No posondo wngya no pura a koto koto hano. Oro daily no o jaga o a asugwi pura dipasa asugwi a romnai romwi tongo. Tokon maya na. Chwng da hai khe asugwi romnani jara pukhiri hapdi romdi. Atwi asuk asuk kwrwi. Heda, sobo aswk achugwi hai khe bosoi karwi tong tong manane, direct hapdi, romdi, naikhe jal sana swrwngliya thot. Khwnai khe nani, ang tanjak hai tongkha, oro kaisa, oro kaisa, oro kaisa, oro kaisa. Tei rok khwnai kha hai jal, ang to nangjak ya. Wngkhai mai khe to phungni chaya kho. Hai. Mui hwnkhe miya sesna alu, tomato khai kwtwi khaimani pura hit wngkha, hit wngkha. Thogo amtwi rokno, nini thok mui rokni sai. Hwnkhe norok khe tamo tamo bai songwi chabaikha, phung dipor sarik, diporo naikhe diporni sadi, sarik naikhe sarikni sadi, hor naikhe horni sadi, phung naikhe phungni sadi. Tamo song chabaikha sabaidi. Hwnkhe omo mabo video naino, bo video naitong tamo sai tongkha ani sinjak. Hwnkhe aswkno ang nono saijino je tabuk short o wngkha hwnkhe jesa nwng 3 minute jora twi short o thango video. Hwnkhe amoni bagwino kisa long khaina naimani, kolokma khaina naimani, jatra patra kok se kisa kolokma da khaimano hwnwi khai tongmani. Oh. Swkang. Nogo hwnkhe thepmung rok cha chabaiya, buphang khe chali chali. Nadi. 20 taka ni pohoi thangbai komo tamo jasinani khibjak sinai ta pura 20 taka magrang thangkha. Bono khaida omo tamo. Abo thepung. Nogo khe chak chabai ano swnam bai ang thepung rok. Thangwi khagwi nainani selai ya taba gari bara rok ma gana tongo. Sana wansuk tongo tak norok comment khe sansi di je tam sana short drama na vlog. Short drama. O hama songno sramna phaidi mani pa dorkar nangjak ya aswk attitude. Dorkar phano se nangjak ya ba sramnani sramlai ni phaidi. Hene hima se. Tai masa to parao se. Tai masa sa swngbai tin jon khe srambai da tei masa khe parao. Ham khe ta ono.